Sana göre hava hoş. Hoca bir gece karısıyla yatakta konuşurken dışarıda bir ayak patırtısı duymuş. Karı koca hemen kulak kesilmişler. Şöyle bir fısıltı duymuşlar. Karı koca ikisi de uykuda. Bu fırsat her zaman ele geçmez. Hocayı uykuda bastırıp öldürelim. Karısını da kaçıralım. Ahırda bağıran şu oğlağı da kesip bir yan yapalım. O sırada hoca birkaç kez hızlı hızlı öksürmüş. Hırsızlar korkarak kaçmışlar. Karısı hocaya, "Efendi, galiba korkudan öksürdün," demiş. Hoca, "Öyle ya, sana göre hava hoş. Ne olacaksa benden oğlağa olacak."